Saludi e benagataus in Noas, su gazetinu sardu de Canali Coranta in sardu. Bieus oi in dii cuatru de capudanni dusumiladexiotu ita acuntessiri. Cumintzat a si circai unu candidau nou, priminciant in domu democràtica is traballus de aparixamentu po sa campagna eletorali po is amministrativas dusumiladexianoi. Is mannus de sa setzioni regionali de su partidu ant atobiau in Aristanis asuta de un'araxi de scuncòrdia, mancari sa tenta de sa segreteria noa a ghia de su sulcitanu Emanueli Cani siat buschendi s'unidadi de su centru-manca, ghetendi s'ogu foras de is trèminis de su partidu, a intru de sa corra sighint is cuntierras intre is ischìrchias. Cani e is delegaus cosa sua càstiant deretus e cunfiantzosus a una coalitzioni àmpia, aundi si potzat arrexonai a pitzus de totu chene barrancus, bàsciu chi no ddoi siant Fortza Italia e su Psd'Az. Aici etotu Sirio Marrocu chi acrarat chi sa punna prus de importu est su de parai fronti a s'ismagnu de sa dereta, ma Soru a s'atra banda denunciat un'àndala mali fata e chi no at a betiri a nudda e dicrarat cumintzat a si ndi circai unu candidau nou, aparendi sa volontadi sua de no annoai su scannu cosa sua in Bruxelles. Sa chèscia est a pitzus de su cungressu fartau, Cussu chi Soru iat pediu ma sa majoria at arrefudau e s'arrinegu de Soru si ndi pesat a in antis de un'atra mancàntzia, cussa de is primàrias chi Emanuele Cani e sa truma dirigenti no ant bòfiu imperai, neghendi s'arrexonu, at nau s'ex guvernadori Soru, e serrendi s'atòbiu chi s'at a annoai su dexi de cabudanni po atrus interventus, narat, Candu eis a cuminciai a presentai is dimissionis intzandus apu a torrai a crei. Mari e miniera, unu sposòriu de sucessu, sa coja intre sa natura ispantosa e s'istòria de is minieras, aici podeus spinnicai is paràulas chi su sìndigu Mauro Usai at imperau po spricai ita est Porto Flavia, unu logu chi est arricendi su trastìgiu turìsticu a su prus e prus e is nùmerus dd'aparant, seiximilacentusissantetres visitadoris custa istadi, dusumilas de prus cunforma a s'annu invatu. Su portu de Miniera, incarau me in is arrocas a sperevundu a pitzus de su mari, si cunfirmat unu sucessu de su guvernu pùblicu e intzandus de is sceras fatas dae su Comunu de Igrèsias, sceras chi ant fatu a manera de ndi trociri de su logu is barrancus de is concessionis mineràrias a manera de smenguai gastus de mantenidura e gestioni a profetu de cincu guidas turìsticas studiadas, unu billeteri ma mescamenti, prus che totu, a profetu de sa comunidadi totu. Sigheus a arrexonai a pitzus de turismu, Carbònia s'incarat a Santa Barbara. Su caminu de Santa Barbara est un'àndala spirituale prus che totu, ma fraigada finas po si ndi furriai aina econòmica in logu de turismu, un'aina chi pagu si connoscit, chi est pronta a imperai ma ancora non si cumprendit cumenti. Po custu s'amministratzioni comunali de Carbònia at cuncordau una filera de atòbius in paris cun sa Fondazione Cammino di Santa Barbara po trasinnai paris totu is operadoris de su logu a manera chi potzant aprofetai mellus de custa oportunidadi de turismu sustenìbili. Funt Cumbidaus a pigai parti is butegheris, is meris de is albergus, de is bed and breakfast e de cali chi siat istrutura de arricida, incaraus a unu turismu istratègicu e innoadori chi tressat su mari, is minieras, is monumentus de sa crèsia e colorius, saboris e nuscus de su Sulcis Igresienti. S'atòbiu est po xenàbura seti de cabudanni a is cuindixi e trinta a che sa sala polifuntzionali de su Comunu de Carbònia. Una cinta po amparai de s'incuinamentu, custa est s'idea aparixendi de su Comunu de Portescusi chi ghetat sa tenta po s'argiola a palas de su Consòrtziu cara a sa bidda, unu ladu de terra de torrai a cualificai e avaloriai cun servìtzius che is àndalas po bicicretas. Aici su sìndigu Giorgio Alimonda narat chi funt apostivighendi sa chistioni, poita po custu traballu de cresci su birdi. Ponendi a prantai unu padenti a nou chi at a tenni sa punna de firmai a su mancus de smenguai su pruini lompendi dae is fàbricas, abisòngiat de totu una filera de spoderamentus. Po cuncordai is fainas s'ant a depi atobiai biventis e no ant a mancai chèscias e sorpresas. Cyberbullismu, unu atòbiu po ddu studiai e po ddu batallai. S'Istitutu Compressivu Guglielmo Marconi de is comunus de Santu 'Anni Suèrgiu, Tratalias, Giba, Masainas e Piscinas at aparixau un'atòbiu pratziu in duas momentus e incarau a is babbus e mamas de is scientis, a is scientis etotu, a is maistrus e a is operadoris de s'iscola a manera generali po arrexonai a pitzus de sa chistioni annosa de su cyberbullismu. Ghiat s'arrexonada su dotor Luca Pisano, responsàbili de sa setzioni IFOS Cyberbullismo. Unu piciocu a pitzus de trexi, mescamenti intre is doxi e cuindixi annus, est prus aparau a su fenòmenu de su sexting, cuncàmbiu de fotografias e messàgius de testu craramenti sessualis, e sa percentuali de is piciocus vìtimas de cyberbullismo est crescendi a su prus e prus. Est a precisu, intzandus, a s'informai e connosci is caraterìsticas, is propiedadis e is arriscus de is retzas socialis imperaus dae is giòvunus a manera de ddus podi agiurai. S'atòbiu at essi po cenàbura bintotu de cabudanni dae is cuindixi a is dixaseti a che s'àula de su Consillu de Giba e dae is dixaseti e trinta a dixannoi e trinta a che s'àula de su Consìgliu de Santu 'Anni Suèrgiu. Gràtzias po su scioberu, si torraus a intendi luegus in Canali Coranta. Adiosu.